Kalau ado angkringan yang pas untuk dijadike meeting point, kuraso Indomie Space inilah yang paling cocok. Tengah kota, buka sampe yang jualan masuk UGD, dan kopi serta makanannyo murah nian. Paslah untuk para rakyat menengah ke bawah. Tapi, jangan underestimate dulu. Indomie Space ini sering bikin event-event loh, tempat pemuda-pemuda kreatif berdiskusi dan anti parkir-parkir klub. Letaknyo pas nian di lampu merah Masjid Takwa, Kambang Iwak, halaman depan ex Amanda. Di sini ngopinyo idak perlu pake filosofi-filosofian. Seruput bae dan nikmati kebersamaan bareng kanco-kanco tanpa deg-degan siapo yang mayarnyo agek. Lapar dalu, Indomie Space lah. Ngomong be, minta direbuske mie instan samo telok duo ikok. Buka terus pokoknyo ye, kecuali Minggu malam Senin. Nah, kalu nak nongkrong sampe ayam bekokok bae, laju men di sini. Tenang be kamu pokoknyo. Indomie Space membangun negeri sepenuh hati. Tagline-nyo kok becak moto pabrik semen nih.